Вось ты і злятаў у адпачынак. У адпачынак. Добры вечар, шаноўныя тэлегледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вамі у тэлекавярні ці тэлекавярні, праўда, сёння вячэрні Віцебск. Усім добры вечар. Ну, справду кажуць, што мужчыны на ўсё жыццё застаюцца дзецьмі. Ну так, як у Барадуліна было дзед, як дзіця, хаця, ну так і ёсць. Сёння, як вы ўжо зразумелі, у нас такія аўтэнтычныя цацкі. Так, у праграме будзем даведвацца, як іх вырабляюць, што з імі рабіць. І як з німі Ну і гуляць. Будзем гуляцца, канешне. Сёння у нас будзе весела, таму запрашаем да экрану не толькі дарослых, але і дзетак абавязкова. Ну, у першую чаргу гэта будзе цікава ім. Так? Будзем пачынаць. Пачынаем. А сёння у нас у гасцях Віктор Дудкевич і Алена Добравольская, гэта метадысты Глыбоцкага дома рамёстваў. І я так разумею, што не толькі метадысты, а рамеснікі, самыя сапраўдныя майстры. Тут невядома, што першасна ўсё ж такі метадыст ці майстар, так? Скорее майстар. Майстар, вось. Майстар. Ну і пачнем мы, я думаю, з таго, у каго інструмент, я так разумею, побач, вось гэты нож, гэта інструмент Віктора, так? Вось, Віктор, калі вы зрабілі вось сваю першую драўляную цацку? Ну, напэўна, у дзяцінстве, или як метадыст, уже можна. То, А ў дзяцінстве што вы першае зрабілі? Ну, уже цяжка сказаць, але, напэўна, вось такі вось трактор. Ага, гэта трактор такі. Да. Это, як я... Без колаў? Да, ён просто заграз у поле вясной. Не, тады больш былі на гусеніцах. Вось. І гэта, ну, як дзецям паказваю, гэта такая як лего. Яго можна зрабіць з яго танк, если паставіць башню А, по яшчэ цэнтру. башню. Да. Не, так яго можна з яго зрабіць. Ён такі трансформер, да, вось. О, як. То это як у дзяцінстве гулялі, то таких... Одна секунда, і гэта ўжо танк. Вось зараз на нас паглядзіць Міністэрства обороны. Я кажу, ідэя. А гэта ідэя. Трактары раз, і ўсё, І ўсё. пераставіў башню. Трактару нашмат, І вось так. адразу танк. Напэўна, это у кіно і выкарыстоўваюць. Так. Я таксама, дарэчы, рабіў у дзяцінстве. Вось з дрэва, калі ў вёску ездзіў, такі цацкі. Цікава. А як метадыст? Як метадыст, я так разумею, вы ўжо больш падышлі грунтоўна да гэтага пытання. Вы займаецеся вось непасрэдна цацкамі, так? Да. Ваша вузкая такая тэма. Да, больш такая вузкая тэма, это цацкі. Ну, першая была цацка такая вот на колах, Конік? Сама, да, вот это было якраз дажынкі воршы, вот это была такая першая спроба паглядзець, як, ці ёсць у него нейкая покупная способность. Вось. А уже больш так... Кстати, ну, ці карыстаюцца яны ўвогуле Да. попытам, так? І сразу, ну, хлопец ішоў такі здалёка, і ён прямо накіраваўся, і вот это что-то маё дзяцінства сразу ён набыў. А уже як метадыст я першую зрабіў вот, самы ветрачок. Ну, а і далей так пошло такое захапленне спачатку гэці прылады для працы, вось, потом драўляны ровар, і далей уже так больш дасканала начал вывучаць вот эти дзіцячыя цацкі. Прыйшла такая думка, а з чаго пачыналась, якая сама была першая цацка, вот, з гэтага пытання і всё далей так. А якая была першая цацка? Першая цацка, я тоже так думаў і вспомнил, что я ішоў да свайго сябра, і он сядзеў на куче песка и просто каменчики шпулял. И я так подумал, что первые были тоже такие какие-то галинки, каменчики. Бо дети яны падаражаюць дарослым. Значит, у тыя часы там, што занимались паляваннем дарослых, ну, напэўна, і рабілі вот уже такія першыя какие-то сякеры. Вось. А так вот шукалі, пэўна, каменчыкі, якія былі падобны на выяву жывёл, вот это так больш похоже на птушку. Вось. Ну, а потом уже и самое такие, может, вот, что-то. Галадышы такія, Да, так? вот, ён як, О, як тут яйка нейкае. Да, ён і мог, як Можна пакруціць ось так. Да. Ну, а потом як чалавек. Першая рулетка. Да. Казино. Вось. А потом уже як чалавек навучыўся з глінай працаваць, вот, гэта вот знойдзена на Першая Глыбочыне, свістулька. да. Так, а яна не працуе, напэўна? Працуе, што Працуе? я працуе, да. Можна свіснуць? Можна. Ой. Ну што? О! Атрымалася. А дзе яна была знойдзена вамі? А это будавалі Еўраопт, і вот якраз там гарадзішча, і было знойдзена гэта вот. А праз дзень или два вучань адзін знайшоў такую, только з верхнікам. І там вельмі шмат было гэтых гліняных чарапкоў, то или там і была хата майстра, альбо якая-нибудь крама по продажу вот этих из глины вырабаў. А у вас хата майстра таксама вось нагадвае такую майстэрню вялікую? Не, Не? хата звычайная. Ну, у вас майстэрня ж ёсць, напэўна, так? А это Дзе вы на робіце? працы. А, все на працы. Да, там ёсць майстэрня там. Ну, у нас тут вось ёсць такая і механічная, так, яшчэ. Да, гэта уже мои вучні вырабляюць. Это вучні ўжо. Да, уже, ну, надо ж показать, что и вучні ёсць. А вучні, ну, вучні вось, дарэчы, заахвоціць лёгка знайсці дзяцей, які прыходзілі да вас на Ёсць, заняткі? прыходзяць дзеці. Вот мне спадабалася, адзін сказаў, что я не хочу быть похожим на своих одноклассников, бо яны сидят у компьютера, я хочу чамусьці научиться. І неяк троху бавіць час, более, ну, каб что-то Ну, на атрымаць. карысць, Да, на так? карысць. Ну, вось. Я бы скорее добавила там кастинг на работе. Да? Кого взять, да, потому что детей берут в основном, которые больше всего хотят заниматься. Очень много желающих. То бок у вас там яшчэ і конкурс нейкі. Да, Ну, деревом даже девочки просятся. Няма такой праблемы, што не загнаць, хадзіць там па класах, прыходзьце да нас, калі ласка. Да, 8 чалавек на месца. 8 чалавек на месцы. Да. Не, просто маленькае памяшканне, і всех жадаючых вельмі цяжка туды. А Віктор, вось у вас зараз нож ляжыць, Это да, это вось дрэва, рэкамендую, трэсачкі. Што з гэтага можна зрабіць вось так хуценька? Ну, хутенько можно зрабіць ветрачок, вот где-то там 10-12 стагоддзя, вот я як уже больш так з гэтага і пачынаў, як А нож таксама самаробны нейкі? Да, тоже самаробная рэканструкцыя, Цікава. вось это такая вот, это тоже я набыў, Гэта нейкая- набыў это рог. На паляванне схадзілі? Нет, это я набыў у майстра, который робіць это на фестивале в Польше. Во як. Цікава. Ну, Віктор, у вас заўсёды ў кішэні нож, так? І я заўсёды з сабой бяру нож. Ну что, можно пачынаць? Зараз Да? можна ўжо смеціць паціху. Да? Ну, будзеце смеціць, і будзем размаўляць пад гэты час. Добра, Так же ж можна. давайте. А вакол вам не кажуць, вось, скажем, сябры, там, суседзі, што, ну, скажуць: «Ну, слухай, Віктор, ну нешта зусім здзяцініўся, гэты цацкі». Такого так не казалі или так? Але Можа, так думалі. Да, можа, думалі. Я сам думаю, можа, самае у дзяцінстве не дагуляў, што цяпер так. А так жартам саме кажуць, что вот это самое папа Карло. Это у вас мянушка такая ў Глыбокім. Не, ну так это мянушкі не малі, так. Ну, один зараз так, будзе. Зараз Пасля будзе гэтай ўсё. праграмы будзе. Вось. А так я раз ішоў на працу, і ішлі два хлопчыка, і адзін са мной павітаўся, а другі пытаецца, говорит: «А что это за дядька?» І он так это ганарова так: «Ты што, не ведаеш гэтага дзядзьку? Гэта ж дзядзька, які робіць самалёцікі». Так вот. Самалёцікі — гэта вось Да, тое, вот з чаго гэта мы вот, да, пачыналі, щас вось вот, такія. Да. Ну, слухайце, так гэта вы так, ну, самі прыдумалі самалёцік такі ці дзесьці падглядзелі? Таму што, ну, здаецца, звычайная Не, галінка дрэва, а аказалася, у што дзяцінстве ветракі такія рабілі сама, але гэта уже падглядзеўшы, это знойдзена при раскопках Новгорода, вот где-то там 12 стагоддзя. Вот, и дети так вот бавілі час. Пры раскопках Новгорода, у Новгородзе ўжо былі Да, там просто Жюль Верн, карацей, Яны ён ўжо ляталі. Да, Яны уже летали. Там просто, ну, земля такая, которая больше это, ну, захавала дрэва. А вось гэта вы вось гэта распавядзіце, што гэта за прылада? Это свярдзёл. Вот Бош пачынаў, пэўна, з такой. Бош? Да. Ага. Вот, и вот А так, як гэта? Вот так вот и прокрутили. Ну и были еще такие, что як лук тетива, и тоже. Вы нам там стол не прасверліце? Не, ну, будем як-нибудь. Цікава, гэта таксама вы прыладу зрабілі самі? Да, тоже, это уже І мне нравится, что гэта бесшумное. Ну, яна бесшумная. Да, Соседям не Гэта не перфаратор. не перфоратор. И электричность не патрэбна. Я думаю, што трэба перавесці. Але толькі рамонт будзе цягнуцца вельмі, вельмі доўга, я так думаю. А и сама, также и самое и в этих у каменных секерах тоже похоже так рабілі. Вось. Ну, самое сейчас вот добра, что продаются в магазинах, не надо уже так А, уже не трэба самому Да, так рабіць. уже трэба, там, больш так хутчэй атрымліваецца. Ну, хтосьці гэта ўжо зрабіў да вас. Да, уже, да, зрабілі. Ну, Мільёны кітайцаў. вось. Ну, вось такая і адбылася. О, И всё. і Ну, на вот паляць. я думаю, что дети так вот Можно стояли патрымаць, один так? перед одними, и вот одному так вот, да, Класс. зловил, значит, зловил. Я крыху А да мяне не даляціць, конечно. Я шчыра крыху баюся так рабіць. Можа паляцець, ну, куды-небудзь Так, не ад сабе. туды. Ух ты! Да. Клас, Это сама- атрымалася. Як сама на душе что-то такое дрянное, то все сюда и пошло. Вот такое. И всё, и отпустил всё дрянное. Да, и все улетело, да, снятся такого стресса. Ну так. А ёсць нейкая розніца, ну, па пароды дрэў, якія вы выкарыстоўваеце? З чаго? Ну, калі, напрыклад, зараз паглядзяць людзі і там ужо дзеткі закленчуць перад экранамі і скажуць: «Ну, тата, давай-ка ты мне вось такі ветрачок зрабі, как калі ласка». І адразу тата скажуць: «Я не ведаю, якое дрэва Да, з абраць». любого. Сосна, любого. да, что есть. Бо, як я памятаю, у дзяцінстве мы там не глядзелі. Мы і мало што ведалі, якое дрэва, дрэва, што ёсць, з таго і рабілі. Ці яна сама просто з рук вырываецца. Да. Вось, и некоторые на себе, то можно такой тест тут домовитый. А если от себе уже, это дзяўчыне, если давать. А вось гэтая прылада. Вы дзесьці падглядзелі, зноў такі ў Да, нейкіх энцыклапедыях, скажем, ці ў музеях? Гэта я сначала бачыў у кніжкі там про жыццё вот, беларускае, і там прылады, розныя прылады, як хаты будавались, вот такая. Вось. А потом я в аднаго бачыў, ён такі свой музей мае на Лепельшчыне, Васіль, і там паглядзеў уже, там яны былі самі троху шырэйшыя і даже жалезам былі абіты, ну, махавік. Ну, уже сур'ёзныя такія Да, зусім. і тут менялись троху танней і таўсцей. А у вас яшчэ там, я гляжу, кавалачак кары Кары, то сасновы это вот ляжыць. просто можно зрабіць. А можете такое зрабіць? Могу. Можна я так возьму? А, Вось гэта? да. Калі ласка. Вось. Ну, я думаю, таксама кожны можа зрабіць такую. Да. І калі вось гэтыя ручаі усялякія вясеннія, можна пускаць такія Але караблікі. Цяпер вельмі так это цяжка знайсці такую толстую кару. кару, да. Ну, яна павінна яшчэ і быць сухой і нават адпавядаць. Не А вы абавязкова. выходзіце са сваімі вучнямі, напрыклад, ну, вось вы зрабілі такія караблікі і вось па рушайках па гэтых пускаеце разам? Ручайкі быстрей сходят, не паспяваем. Але я быў на фестывалі, там якраз дождж ішоў амаль што чуть ли не кожны дзень, то там было хапала гэтага месца, і дзеці там у лужах. У вас там і так у Глыбокім зямля фестывальная, можна яшчэ такія спаборніцтвы там вось гэтыя судамадэліраванне аўтэнтычнае і пускаць гэтыя караблікі па ручаінах. Ну, у вас вось яшчэ ёсць тут фотаздымкі усялякія цікавыя. Вось мы з Іванам можа паглядзелі крыху, нас зацікавіў вось гэты здымак. О, драўляны ровар, глядзіце, гэта вы зрабілі? Да. Гэта самая вялікая рэч, якую вы зрабілі? Хтосьці у Беларусі, якая ж так нейкі завод прапанаваў, што гэта эка-ровар такі. Гэта не вы былі ініцыятарам там? Не, Ці яны скралі у вас ідэю? Ну, гэта уже зрабілі уже даўно. А гэта мне мой бацька расказваў пра свайго дваюроднага брата. Ён быў зрабіўшы такі ровар. Кола взяў ад калаўрота, і рамейная перадача была. Вось. І яно мне неяк у дзецтве гэта памяталась, і потом я з ним размаўляў. Он казаў: «Да, зрабіў, гэта, добра так ехаў, але пад гару прабуксоўвала». І я хацеў, ну, у памяць аб ім хацеў, ну, зрабіць. І падумаў, што можна зрабіць не раменную, а як у паравоза, вот такія самі на цягах. Але троху не паспеў, і якраз это было 600 годдзя горада, вот, паказаць. Ну, а атрымаўся такі, як першы ровар такі, ну, як он не перакладаецца, быстрые ноги, просто як самакат. А, ну ён каціцца, ўсё Да, працуе. Каціцца, і добра каціцца. Ну, гэта Когда самая вялікая, прабачце, рэч, якую вы зрабілі, ці Ну, да, напэўна. Напэўна, самая Такая вялікая. больш. Ну, цяпер думаю на чатыры кола А вось зрабіць. тут у вас яшчэ нейкі гэта ткацкі ці не? Не, гэта ж токарны станок. А, гэта тоже токарны драўляны станок. Да, ногой привод ногой. Это, но гэта такие уже были где-то у 14 стагоддзе. Уже с колом были. Алена, а у вас ёсць нейкая любімая рэч, любімая цацка ці вось любімая прылада, якая ёсць у Віктара, якая вам больш за ўсіх падабаецца, больш здзіўляе? Ну, наверное, я всегда фанат коников. И когда новый коник появляется, я Ну, вот очень так трохі. радуюсь. Не дуже досконало, но Во, за тут літаральна пару хвілінаў зрабілі новы караблік яшчэ. Вось можна ўжо адразу два караблікі адпраўляць на спаборніцтвы. Тут яшчэ калі дадаць сюды нейкі ветрась невялічкі, вось так? можна. Во. Туды і ўсё. І ўсё готово. Я не ведаю, я уже баюся просто пытацца наконт таго, што ровар Віктор зрабіў сам. Вось гэтую тут збудаванне, гэта таксама вы зрабілі ці Не, гэта вы на нейкай экскурсіі? Гэта на фестивале в Польше, это Бискупин. Але уже такая прапанова ёсць зрабіць вот такую збудаванне. Будзеце рабіць? Ну, Ну, жаданне, да, у сэнсе жаданне ёсць. но Я так думаю, що трэба звярнуць увагу абавязкова на вось тую рэч, што стаіць Якая каля побач са мной? Івана. Распавядзіце, калі ласка, па-першае, што гэта? Гэта макет друкарскага верштака. Вось, просто ён зроблен такая, яна сама працуе, бо А мы можам пабачыць, як яна працуе? Можна падайти. Калі ласка, Канешне. пакажыце нам. Вось. Там ёсць на фотаздымке троху больше, а гэта зроблена, чтоб вот можна як дзень пісьменства і вот на 1 верасня там хадзіць, вот паказаць у школу, і яго зручна несці з сабой. Гэта звычайная бумага, так? Так, звычайная бумага, вот, і яна сюды вот закладаецца, ось, фарбу. Бо раньше я выкарыстаў такую алейную, але сейчас вот штемпельную, она быстро сохнет, то более так зручна и брать. Іван просто не можа ўстрымацца, гляжу, Вот. Это ігрушкі ўжо цягнуцца, цягнуцца, Ну, каб зрабіць самому нешта. Да. Вот так самое. Вот фарбу Як вентилятор нанесли на працуе. этот выразанный. З дрэва, так? Да, Зроблена? с дрэва, да. Адбітак. Вот, зачыняем, запихиваем и ось так, Рысуем где-то гэта і был. ўсё. Ось, да. І троху прыціскаем. Вот, вот і экслібрыс скарыны. Вот, ласка. А можна яшчэ адзін такі? Да, ну уже, я думаю, А можна такі, на якім будзе напісана 500 рублёў? 500 можна, чаму? Ну, Можна, што конечно. зробіць? І шмат у Глыбокім, так, дзе можна разлічыцца такімі потым 500 рублёў. Ну, мы до вас доехали. Ну, вот теперь можете сами паспрабаваць. Я могу паспрабаваць. Да, Гэта да, тое, што я так люблю. Да. Так. Наносім. Да. Так. А, паперку, калі ласка. Нет, так я уже, А, да, уже есть, да. загрузили, ну, Да. вот. Всё, Зачыняем. Так. І гэта ўсё робяць дзеці, калі вы да іх прыходзіце ў Да, школы. і для них вельмі цікава. Ну, гэта і для мяне цікава. Вось. Так, і зараз мне патрэбен цейк, Да, каб вот, і троху там, чуть-чуть троху. І все так, ось не так. дуже там. Зараз паглядзім, які з мяне скарына. Так. Так. Троху пашкадавалі фарбы. Пашкадаваў фарбы. Пашкадаваў фарбы. Я да вас не даеду. Вось за гэта. Вось, калі ласка. Вось. Не, ну вельмі цікава, а колькі у вас ёсць такіх, як гэта Станкоў? назваць? Не станкоў, а Які можна наклад зрабіць, лекалаў, тыраж? па якім можна рабіць. А, Ну, у вось сэнсе гэтых. Вось як гэта назваць? А это, ну, Штамп? кліше, пэўна. Кліше? Здаецца, Ну вось да. колькі такіх кліше у вас ёсць? Не, ну для гэтага вот і Толькі адно. Одна, да, пакуль што. А ёсць еще одна, там у нас была там это банк проводил этот Нейкі конкурс? Олимпиаду, Олімпіаду, там, свою, мгм. да, зимнюю, зимовую. И там я просто логотип банка был зрабіўшы, там друкавалі. Вот. А так пакуль што вот на том большем, там их первая такая больше спрошенная страница Скорынской Библии есть, и там некалькі вот, для дажынак было, для пісьменства ў Быхавы. Вот, я зрабіў, это такая, сама прыйшоў да свайго такого добрага знаёмага, і в нас было свята пісьменства, павінна было праходзіць. Я у него пытаюсь: вот падкажы, які сувеніры зрабіць. А ён так жартам говорит: «Зрабі друкарскі верштак». Ну, я так подумал, подумал сама ночь. Ну, а Чаму бы чаго не? не? Да, чаму бы не? И вот надо было зрабіць вот этот винт, знайти вот приладу, чтобы накрутить резьбу. И так походил по старых майстрах, ничего не нашли, и взялся один токар вытачыць. Но ён вытачыў такі вот вялікі, прыйшлось рабіць уже ну, як У велічыню. Да, уже як Сур'ёзную звычайны, такую. да. Вот. А потом яго цяжка было так перавозіць, і я уже зрабіў меншы, чтоб у Гэта, машину Віктор, гэта вось гэты вялікі, так? Да, не, гэта срэдні. Гэта яшчэ сярэдні. А, ўсё. гэта сярэдні. Вось, а гэта менш. Ось гэта. Каб у сваю машину улазіць бы добра. Вось. І так вот, типу, жарты, ну, і бачу, утрымалась. А вас можна папрасіць зрабіць iPhone драўляны? Чаму б не можна? Можна. А, як гэта трэба зараз закрыць? Можна закрыць. Можна закрыць, Да. і все, вось так. Вяртайцеся, Віктор, Дзякуй за калі ласка, сюды. майстар-клас. Дзякуй. А глядзіце, а вось тут яшчэ такая дзіўная, нешта простенькая, так здаецца, лялька. Гэта таксама, я разумею, нешта са старажытнасці, Да, так? гэта лялькі Ну, тоже з не з тых часоў захавалася, я Не, так это разумею. уже реплика такая, реконструкция. Это тоже знойдено вот этих на Новгороде, на Ладоге, вот такие вот, это самое, конники. Вон Таксама там, першы да, такія цацкі. Да, Войска першы такое такія. збіралі, пэўна. Ну а вось тут уже, глядзіце, а, тут таксама вось нейкая тут, а, ну Да. тут механіка така, Да, дзяўчыначка. просто як бронзолки. Ну, гэта дзяўчынка падобна вось на тыя цацкі, якія тут, да, з якіх мы пачыналі. Ну яны тут, я гляжу, вось гэта такі, гэта цмок, так? Да, это цмок. Лепельский такие, ці глыбоцкі у вас Нет, это уже такие под викингов. А, гэта. І вось, ну я так разумею, можна вось так рабіць? Да, это так. Гэта можна для малых, як вось гэтыя бразготачкі да, такія, так? Альбо як і музычны інструмент можна выкарыстоўваць. Трэба бубначам прапаноўваць такія рэчы. Прыгожа. А і тут вось рознакаляровыя, гэта таксама вашы ці Не, гэта ўжо вучні? Гэта вучні. Это вучні. Да, О, вось такія. Опа. Ну, такие вот можно рабіць даже из картона, вот такие рухомыя. Ну, про рухомыя цацкі это уже надо отдельно, особную передачу. Вот, у меня А вось есть. вучні, яны самі прыдумваюць, як зрабіць такую цацку, ці вы ім кажаце, што вось для гэтага трэба? Не, яны больше уже так. Уже і самастойна могуць, Не так? самастойна, але один как сама пришел, сказал: «Я, говорит, у школе на уроках так надумался, что мне уже не хочется думать. Яму лепей так копию зрабіць». Цікава. А есть, да, которые сами что-то выдумляют, такие, но их троху менее. Вось. Добра, ну мы пакуль тут яшчэ пагуляемся, палётаем, так, Іван, тут можам пазмагацца. Абавязкова. А тэлегледачам прапануем паглядзець афішу. А мы яшчэ пагуляемся. Музей истории частного коллекционирования приглашает на интерактивную выставку Музея интересной науки «Галилей». Экспозиция поможет доказать, что наука может быть интересной и увлекательной. Все экспонаты можно и нужно трогать. На выставке экспериментальным путем можно будет узнать, как предметы могут катиться вверх, а также увидеть магнитное поле и оптические иллюзии, запустить различные маятники, пострелять из большой воздушной пушки и многое другое. Выставка открыта с 10:00. Витебский районный историко-краеведческий музей приглашает на выставку репродукции картин Николая Рериха «Из древних чудесных камней сложите ступени грядущего». Картины автора украшают галереи по всему миру. Идеи и учения Рериха вдохновляют художников и зрителей и в наши дни. Выставка работает с 10:00. В рамках гастролей Гомельского областного драматического театра Национальный академический драматический театр имени Якуба Коласа представляет комедию положений «Мою жену зовут Морис». Жорж в совершенно отчаянном положении. Любовница грозится рассказать об их связи жене. Как помешать встречу любовницы с женой? И в это время на пороге его дома появляется представитель благотворительной организации «Братская помощь» Морис Ле Пен. В итоге события приводят к тому, что Морис невольно становится женой Жоржа. С этого момента и начинается череда невероятных и очень нелепых происшествий. Начало спектакля в 19:00. Ну, а мы нагадваем, што ў эфіры «Вячэрні Віцебск» мы працягваем размову пра цацкі, лялькі, пра ўсё самае прыгожае, цікавае, такое забаўляльнае. Можа, не толькі. Віктор ужо паказаў сваё багацце, так? Зараз у нас чарга Алены. Алена, распавядзіце крыху пра свае цацкі, вось гэта так, мотанкі, тут траўніцы у вас, так? Што вось гэтая вось такая прыгожая такая, гляньце, дзяўчына ці жанчына? Дзяўчына. Дзяўчына. Гэта мотанка, так? Вось гэтая Да, лялька? это кукла-мотанка. Куклы-мотанки делались раньше мамками своим деткам, как оберег от сглаза. Обязательно присутствовала красная нитка. Мать отрывала от подола платья лоскуты, сворачивала, и обязательно в этой кукле должна быть большая грудь. Это символ... Это необходная умова. Обязательно. В этой куколке конкретно обязательно. А чему? Это считалось сильным оберегом, и как мамка, кормящая мать, которая родила ребенка, и считалась всегда, именно с большой грудью должна быть. А рабіліся такие і для хлопчыкаў, і для дзяўчынак? Ну, напэўна. Пані, куды ты гнеш? Не, просто я не памятаю, каб у мяне ў дзяцінстве такое было, таму пытаюся. Таму што гарадскія мы, гарадскія, разумееш? Для вялікіх хлопчыкаў радзілісь, бабылям. І сама рабілась такая кукла і подкидывалась им. И это было вельмі сорамна. И некоторые даже переезжали жить в другую вёску. Это ты, кто, холостые, в Да, смысле, кто так? Ты, кто вельмі не долго, женатые? да, долго не женившись. Да, Вось, вот такие, такая да. ёсць у мяне. А у А у тебя дзяцінстве не дзяцінства не было, было. так. А вось гэта ўжо сучасны такі момант нейкі, так? Здесь сучасны толькі Вось брелок. гэтыя. Только брелок добавленный. А сама куколка, она аутентичная, то есть реплика сделанная. Куколка называется подорожница. Делалась для себя, для родных, и говорилось там: дарю тебе куколку, чтобы она тебе везла в твоих путешествиях. Внутри кулечек, у нее в руках кулечек. А в кулечке гречка. Гречка, чтобы хватило еды Сапраўды. в путешествиях. И красная шерстяная ниточка, чтобы хватило денег на ваше путешествие. Таксама есть. Да, Мгм. Конечно. Можно понюхать, там гречка пахнет. Ну, я так адчуваю, што яна там ёсць. Не маленечкі запас, але ёсць. Ну, гречка вообще А считалась дзе, символом богатства. а дзе ее потым хаваць? Ну, калі вось едзеш, напрыклад, у Не, ну падарожжа, носить куды с собой, А, в сумочке, да, в кармане, Сумачку в кішэні, паклаў там, не і знаю. паўсюль браць з сабой у падарожжа. Цікава. А вось гэты такі тут ужо вялікі, тут гляжу ўжо з дзеткамі, з маленькімі, так? Гэта Вообще, как бы, все начиналось 3 года назад. Я просто пошла в декрет. И, сидячи дома, решила сделать куколку. Ну, и будучи беременной, решила, что мне нужна куколка. Поиграться, короче, решила. И появилась вот эта первая мамочка. Такие куклы раньше были. Они делались, я сейчас даже покажу. Оп. Вот, смотрите. Скручивалась. Заглянем под подол. Гляньте, что тут. А гэта что? Не. Нет, это Кукуруза. кукуруза, да. Кукуруза, гляньте, гэта кукуруза. Раньше использовали, либо это могла быть деревянная палочка, либо кукуруза, либо толстая скрутка ткани. Ну, это уже инновация, чтобы стояла. Ну, я разумею. Ну, куды ж, ну, чаму не скарыстацца? А у вас ляжаць, я таксама разумею, інструменты. Што будзеце рабіць? Ці будзем? Я не ведаю просто, ці можам мы з Іванам тут дапамагчы чым. Вообще, удел делать лялек, обереги. Жанчыны. Жанчыны, Все, да. мы тады толькі назіраем. Вось. Мы будем делать вот такую куколку, это моя самая любимая, оберег младенца. Она делается очень легко и, в принципе, может повторить каждый такое сделать. Для того, чтобы сделать такую куклу, нам нужен квадрат белой ткани. Почему белый? Ну, для лица, для ручек. Два одинаковых квадратика для платьишка и груди, треугольник косынка, тесьма для фартуха, поясок, который я уже скрутила, и повойник. Повойник – это нижний платок, который носили раньше. А дзе ён? Ну, у нас будет вот. А, вось гэты. Да. Всё, зразумела. З чаго ўсё пачынаецца? А сама куколка робіцца вось з гэтага сінтыпону, так? Ну, можно синтепон, можно вату использовать. Все, что, может, даже нитки скрученные могут быть. А, газетку. Ну, Гэта ўжо пайшла галава. Это уже пошла голова, и когда мы делаем голову, нужно обязательно спереду, чтобы не было складочек. Ну вось вы верыце, што гэтыя лялькі яны могуць дапамагчы, напрыклад, там пры хваробе ці засцерагчы там ну, малое дзіця ад нейкага там, скажем, позірку дурнога? Я, скорее всего, верю, потому что во что веришь, то и помогает. Это как самовнушение. Вы же сами знаете, что все мысли материальны. Ты так решил, что вот моему ребенку поможет, никто его не сглазит, никто в обиду не даст. Ну, и поэтому я скорее верю. Ну а з нейкімі думкамі гэта робіцца? Ну, зараз тут зразумела, перад камерамі тут сядзім. Вось такое, а калі дома вось нейкі, можа, там, я не ведаю, замовы там нейкія нашэптваеце, пакуль робіце, Ну, ці не? я не зашептываю, но ранее люди так и делали. Они там молитву читали какую-нибудь. Вообще куколки делаются только в женские дни. Это среда и пятница. Это должны быть до полуночи, не в выходные и не в праздничные. Серада ці пятніца. У мяне у аднаго ўзнікла пытанне, чаму серада і пятніца жаночыя дні. Ну, серада, яна Серада, моя. яна Всё, моя, прабачце. пятніца, яна моя. А субота гэта ўжо ўсё, гэта ўжо выход. Панядзелак, Это аўторак. да, Ага, выходной. чацвер, Это всё, ўжо зразумела. выходны дзень. Ага. А Вот. скажыце, ну вось лічылася, да і зараз лічыцца так, вось гэтыя там вуду, напрыклад, так, што лічылася, што гэта ўвасабленне цацкі вось у выглядзе чалавека, яно нейкае містычнае такое, і людзей такіх баяліся, вось вас там Не, не у боялась. Глыбокім не баяцца, што там сядзіць нешта там паціху сабе матае чалавечку, нейкія іголкі там побач стаяць, напрыклад, не баяцца? А обереги делались без глазок и считались оберегами, и в них не могли вселиться ни все вуду, ну, наверное, я так подозреваю, делаются обычно с глазами. А настоящий оберег делается без глаз, чтобы не мог туда вселиться ни злой дух, ни... Поглощается плохая энергетика, ребенок поиграл, и она разорвалась, ее спалили, все. И делались без глазок, чтобы плохая энергетика обратно не возвращалась через глаза. Ну, так считалось. А ну, да вас вось прыходзяць, замаўляюць нейкія штось: «Алена, зрабі мне там падарожніцу там ці вось мотанку такую там». Напэўна ж, там знаёмыя, там сваякі ці сяброўкі, сябры, там дзеці нараджаюць і прыходзяць да вас вось з такой Самая просьбай. популярная куколка – это травница. Почему? А тут ёсць? Да, конечно. А, вось яна. Да. Такая пухленькая, так? А нюхаць можна? Конечно. Нужно, Сереж, нужно. Нужно. Адразу изменяется настрой. Як у вёску прыехаў, ды там это на сенавале валяўся. Ой, цуд. А туды ж можна нават розныя траўкі, так? Да, это Дык а глядзі, ароматерапия. глядзі, колькі тут травак. Я Травы? цябе бачу. Я сама з Тут вёскі. і ружы, я так разумею, уже, ну, гэта сучасны такі варыянт, так? Ну, используются пахнючие. Очень Тут і пионы, чабор, здаецца, пионы, ёсць, так? розы, чабор, чабрец, лимонник. Еще очень нравится трава иван-чай. Цудоўны, дарэчы, чай з яе вельмі і смачны, і А можна і ж яшчэ карысны. рабіць такую, каб засыпалася лягчэй ці наадварот Да, прачыналася с лавандой. Лаванду добавляете. И А дзе взять? У нас лаванда расце? Лаванда расце, да. Расце? Семяны покупаете. Проходят они стратификацию, то есть в холодильнике стоят, в земле. Потом садите, и они вырастают. На второй год оно все цветет, и срезаете. 2 гады не спіш, а потым робіш Потым нармальна і спіш, адсыпаешся, а вот потым і всё. Вот адсыпаешся. смотрите, мы уже сделали каркас куколки. То есть она уже с ручками, ну и обязательным Давайте оберегом считалось, чтобы крест был спереди и сзади. Ага, вось такі крыжык, каб так. Ну ўсё, ўжо парушылі тэхналогію, ты ўзяў у рукі. Мужчына. Аддай. Выбачайце. А вось гэтыя травы, гэтыя зёлкі вы самі збіраеце ўсё гэта? В основном сама, но мне еще помогает моя мама и моя тетя. Моя мама живет в деревне, в центре Европы, в деревне Ивесь. И травы лесные все, это помогает мне мама собирать. У нас возле дома есть целая плантация, ну, оно само по себе поле, растет иван-чай. Звоню маме, говорю: «Вот сегодня купалье, обязательно с 12 ночи до часу сходи мне нарви иван-чая». Иван-чай вообще волшебная трава, которая, ну, просто это как бы не само волшебство, просто эта трава как раз там связана с луной, цветки не закрываются на ночь, поглощает этот лунный свет, и он обладает, ну, действительно волшебной какой-то целительной силой. И все, что люди загадывают, обычно сбывается. Вот Так яго трэба збіраць Да, толькі ночью ноччу. с 12 до часу. А я заўжды это З раніцы? Неяк збіраў. Ну, калі ўжо раса сышла. Именно иван-чай собирается, ну так, все остальные травы собираются днем, где-то с 11 дня там, до часа дня. Ну так. Вось я так і збіраў. Я, вот, а што ўначы, не ведаю. Ну, паспрабуем. Ну, ты просто Паспрабуем именно сабраць у дзень і частку збіраць уночы, і потым будзем, напрыклад, гарбату тую заварваць і паспрабуем, чым адрозніваць, ці будзе розніца. Алена, на якім вы зараз этапе? Я бачу, ўжо нават трэцяга члена сям'і вы робіце. Уже Гэта тры куколкі. грудзі. А, Я так разумею, не трэці член сям'і. Памерам з галаву просто я адсюль бачу. Ну, Табе ж адразу сказаць, што яны павінны быць Всё, всё. ого-го. Ох, да. Ну, трэці член сям'і. У нас груди и платьишко. Чтобы это все соединить, мы присоединяем грудь левую, правую. Не перепутай. Віктар, бачыце, лічыць, што тут галоўнае не перапутаць Где левая, правую где з правая, левой. да. Путем просто обмотки. Вообще правильно считается, ну, без использования иголок, без использования ножниц. Только путем связывания. Ну тут, я так разумею, што нам проста трэба тэрмінова гэта ў нейкі час зрабіць, а так дома можна проста зубкамі адрываць ніткі, Не все так? зубки позволяют. Ну, калі, да. А скажыце, ну, я хачу ўсё пра зёлкі высветліць. Ну, вось мама вам дапамагае, а вы самі ведаеце, ну, вось калі там мамы не атрымаецца, напрыклад, она кажа: «Не, доченька, Ну, я ж у вёску ведаеце, тоже што приезжаю. давайте-ка ўжо я адпачну, схадзі-ка ты, даражэнька, сама па зёлачкі і збірай». Ну, можете пракансультаваць ужо, што да чаго, скажем так, непасрэдна лекавыя нейкія уласцівасці ведаеце гэтых зёлак, Конечно. травачак? Я выросла в деревне, и все раньше вообще таблетки не покупали, только сушили травы. В определенное время собирали. Мне подарили в детстве энциклопедию, наверное, в лет 5. Энциклопедия народных трав. И как ими лечиться. Гэта была у 5 год у вас такая настольная кніга? Да. Ну, вот, мама меня цветовод, и Ну, я любитель. Вы там, можа, яшчэ там звычайна ў такіх кнігах яшчэ і на латыні пішуць назвы раслін, Не. так можа, вы ведаеце яшчэ на латыні, латынь, можа, вывучылі пакуль у 5 год. Латынь не выучила, но І ў такіх кнігах вялікіх, я ведаю, нават паміж старонкамі сушаць нейкія расліны. Не рабілі такого? Ну, если заниматься флористикой, делать картины из сухоцветов, то да. А вось скажыце, тут пытанне і да Віктара, і да Алены. А вось, ну, на ваш погляд, вы ж ездзіце на фестывалі, дзе вось больш цэніць гэтую аўтарскую працу, аўтэнтычную, можна сказаць, вось дома, так, ну, на Глыбоччыне, ці ўсё ж такі там у сталіцы, ці, можа, за мяжой, куды там вандравалі на нейкія фестывалі? Вось у Польшы той жа Віктар быў. Дзе вось да яе большая, скажам, цікавасць да гэтых цацак і запатрабаванасць? Ну, как у нас открылся санаторий Плиса год назад, туда приезжают туристы из России и ближайшего зарубежья. Люди эти, конечно, очень ценят. Ты туда приезжаешь, и там реально оценивают твой труд и покупают. Вот то, что вы видите на столе, и кукла-веснянка, и подорожницы, и травницы, все они пользуются спросом, конечно. А веснянка где у нас? Веснянка? Это вот это Да. такая жовтенькая. Ой, я думаю, это она просто так лежала. Не. А это так трэба, каб Это так трэба, чтобы коса была вверх. Да. Это сонечны такі парапроменчык. Да. І на чым яна трымаецца? Гэта тут напісана абярэг маладосці і прыгажосці. Кожная жанчына марыць захаваць сваю маладосць і прыгажосць, быць каханай, выпраменьваць радасць і шчасце. Калі падарыць такую ляльку жанчыне, значыцца, пажадаць заўжды быць ёй абаяльнай і жаданай. Вось. Такие куколки делались обычно весной и дарились, допустим, я сделала своей подружке, там подарила на 8 марта. Это с пожеланием вечной молодости, красоты и здоровья. А вось гэты момант, чаму каса павінна быць такім торчком? Чем больше коса, тем больше здоровья и ты ожидаешь. Ну, прыгожая такая. Я такая яркая, сапраўды такая. Она должна быть обязательно яркая. А колер павінен быць жоўты ці Нет, гэта могут быть могуць синие, быць варыяцыі? зеленые, красные, какие угодно. Клас. Можна ў такім панкаўскім стылі нават нешта зрабіць. Ну а што, зараз гэта модна ж. Ну, модна, Прыўнесці нешта ў народнае Віктор, мастацтва. а з вашымі цацкамі вось дзе павага і цікавасць? Больш на Глыбоччыне ці вось на славянскі базар, я так разумею, вы праязджаеце, так? Везде. Паўсюль цікавасць. Повсюду, да. Ну, я был на фестивале в Польше, там шмат было туристов, і, ну, палякі, яны так троху бліжэй да гэтага, бо бацькі падыходзяць і кажуць: «А вот твой дзедка так вот рабіў там то». А вот падхадзілі уже немцы, яны вот из коры лодку то глядзелі, вот для них уже это было больш так дзіўна. І хлопчыку я показываю мастер-класс, он же сам рабіў, ён ее зрабіў і так панёс, як нешта такое уже самое дорогое. Там бацькі яго фоткалі з усіх з бакоў. Вот. Для них это больш так уже, для нас это что неяк троху памятаем, а те тоже А там троху уже далей, да, забываюцца. троху далей, да. Цікава. Аліна, а вось тут глядзіце, я гляжу, што ўсе вашы лялькі без вачэй, а вось у гэтай намаляваны вочкі. Потому что эта лялька не оберег, а сувенирная для дома. Эта идея, ну, не чисто моя, она, конечно, подсмотрена. Называется эта кукла «Домовушка». Она делается Тоже как оберег, но более сувенирный для дома. Он не обязательно должны быть лапти, передник, ключики, что она хранительница дома и очага. Нейкі тут гарлачык. Горлачек, да. Эта куколка живет у меня дома. Это моя первая домовушка. А, гэта ваша асабістая. Да, это моя асабістая. Ну а калі я так разумею, што гэтыя лялькі, калі яны без вачэй, яны такі не маюць характара так свайго, а калі ўжо з вачыма, яны ж, напэўна, ўжо нейкі характар мае свой. Ну, я бы сказала, что это мой прототип. Она мне очень дорога, Прывітанне, Алена. Дорога тем, что в ней что-то взято новое, то есть какая-то ткань новая, какая-то БУ. У меня была бабуля, жаль, ее сейчас нет, и от нее в наследство осталась наволочка. И вот с этой наволочки, вот она мне просто очень дорога. И я вот с нее решила сделать платье. Оно просто так, ткань такая аутентичная, я бы сказала. И поэтому. А для вас Што, атрымалася ўжо? А, ўсё, скончылі? Гляньце. Цуд які. Зноў такі некалькі хвілінаў, і такая прыгажосць атрымалася. Во, можна разам тут. Ну, Сережа, калі б не гэтыя грудзі, я б падумаў, што гэта твой вобраз. Ну, вельмі такі вось народны. А для вас важна ведаць, для каго вы робіце гэтую куклу? Конечно. Так? Особенно, когда делаешь травницу, я спрашиваю, какой цвет волос, ну, кому собираетесь подарить, какой цвет любите. Некоторые куклы уехали в Болгарию. Там просто, ну, люди живут в нашем городе, а родственники живут там. Мгм. Мы специально для них Яны ім подбирали. у падарунак. И травы подбираем. То есть не то, что вот у меня здесь намешано, а есть еще специально, допустим, там любит запах такой-то, такой-то, такой-то. Мгм, мгм. Мы все это совмещаем, и плюс я использую натуральные масла, которые пропитываются еще Мгм. Плюс травой. И использовать такую куколку можно где-то года 3. Потом она уже теряет свойства, трава перестает пахнет. Можно ее оставить как сувенир для дома, а можно опять масло впрыснуть со шприца, и І все. все будзе добра. Да. Прыгажосць і цуд. Просто. Появляются все более и более новые куклы. У нас сейчас после славянского базара в Витебске происходит фестиваль «Вишневый» в Вишневый, Глубоком. так. Он обычно в 20-х числах июля. И вот сейчас новые разработки, ноу-хау, вот сзади за вами. Новые, Не. Ага. новые куклы. А, такие уже Вишневые, да. мадамы. Мадамы. Ну, стараемся придумать все больше и больше что-то, каждому фестивалю что-то свое. У нас ужо амаль скончыўся час, але я павінен Такие. Секунды. Секунда засталася. За Віктарам я бачу нешта, на чым напісана «Вячэрні Віцебск». Да, Вось, калі ласка, патлумачце, што гэта. У нас нешта ёсць з «Вячэрнім Віцебскам»? У Да. нас ёсць Вось я вас хочу запросить на фестиваль, які у нас на Глыбочыне проходит. Вот Дударский рей будет. Ведаем, конечно. Так, Вот, прыязджаў да, до нас Віталь. Да. Потом будет вишневый фест, медовый. Вот. И как вы не казалі, что няма на чым доехать, вот вам перадсовачная. Да, ну, калі пазнаеце Ура! Так, са покажем. саміх, А пакажыце мяне, калі ласка, дзе я тут? Ну, напэўна, за стойкай, да. Все. Вось гэта цуд. Дзякуй. Дзякуй вам вялікі, Віктор. Дзякуй. Дзякуй, вялізны, шчыры. Да. Сапраўды прыемна. Іван ужо разлічыў. Я потым падыду Да, пагляжу. на поле цуду прывозяць агуркі, а я ўжо пачынаю з так, Будзем таксама збіраць, будзе да. традыцыі з падарункам Вось. прыходзіць. Дзякуй вам вялікі, што прыехалі, не прыйшлі тут уже, не прыйшлі, а прыехалі ды здалёк. Здароўя вам, натхнення, канешне ж, так. Дзякуй. Добрага надвор'я ўначы, каб збіраць зёлкі. Вам вострага ножычка заўжды і таксама, канешне, каб самае галоўнае, каб да вас дзеці цягнуліся, каб было каму перадаць свае вось гэты ўменні, тое, што вы робіце, гэта сапраўды цуд, гэта захапляе. Дзякуй вялікі. З вами развітваемся, але раім паглядзець, што зноў прыдумаў тут наш весельчак Александр Карнман. Всем привет, меня зовут Саша Каринман, и это новая рубрика «Кастинг», в которой мы знакомимся с будущими звездами телеканала «Витебск», ну или радио «Витебск». Я думаю, ребята там за кулисами думают, когда же он закончит свое бла-бла-бла, и мы начнем. Давайте начинать. Что я могу рассказать о себе? Ну, с детства я очень любознательная, любопытная. Мне много интересно разных вещей. Я всегда интересуюсь чем-то новым. Меня влечет к чему-то новому. Я люблю получать новые знания. Общаться с новыми интересными людьми. Я очень люблю юмор, смех. Мне нравятся люди, которые заставляют смеяться так, чтобы прям, ну не знаю, вот такие у них шутки бывают просто вот нереально классные, и мне это очень нравится. Мне нравится белорусская мова. Я очень люблю белорусскую мову, хотя, правда, ну, я не в совершенстве ее знаю, но мне очень нравится и есть к чему стремиться. А на белорусской мове вы можете рассказать немножечко о своей семье? Так, ну, я нарадзілася ў Сяно, в городе Сяно. Там вучылася, закончила школу. У мяне бацька, маці і родная сестра. Вось. Мой бацька, ён пчалавод, і я яму дапамагаю. Гэта вельмі цікава, і мне гэта, ну, падабаецца. Гэта тое, наверное, што я магу рабіць і не думаць аб астатнім. Вы не могли бы изобразить пчелу, которая заигрывает с телезрителями? Такую, знаете, пчелу романтическую пчелу. Изобразить, отыграть, как будто это спектакль пантомимы. Пчела романтическая? Да, которая заигрывает с телезрителями, то есть на эти камеры. Ну, прилетай ко мне. Не, она не умеет говорить, это пантомима. Тогда... Как-то вы так и ленитесь ее отыграть, следует. Просто пчел романтических не бывает. Я учусь в Витебском государственном колледже культуры и искусств. Актерское отделение, 3-й курс. Никогда не думала связать свою жизнь с чем-то другим, потому что с детства я была очень творческим человеком, ходила в театральную студию, любила проводить концерты в школе, занималась в музыкальной школе по классу фортепиано, и поэтому решила стать актером. Даже в детстве папа всегда говорил, что я либо буду актрисой, либо диктором новостей. Какая вот последняя из новостей вам запомнилась, если речь идет о не грустных новостях? В городе Витебске недавно был отчетный концерт хореографии Дианы Юрченко. Вы можете сейчас на камеру представить, что вы ведущая теленовостей, и рассказать новость о том, что в городе прошел отчетный концерт современной хореографии Дианы Юрченко. Сегодня в Витебске прошел фестиваль, уже не фестиваль. Давайте заново, да? Сегодня в Витебске прошел отчетный концерт современной хореографии под руководством Дианы Михайловны Юрченко «Сеанс». И вот чуть-чуть, это заголовок, и чуть-чуть да. Вот надо дальше еще. Сможете? Угу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, как-то вот эту новость раскрыть. Участники коллектива рассказывали о своих проблемах в интересной форме. На сцене не было ничего, никаких клоунов, как в прошлом году, а были только хореографы, стулья, черный кабинет. Скажите, а скороговорки знаете какие-нибудь? Да. Можете прямо сейчас на камеру рассказать какую-нибудь скороговорку? Бык тупогуб, тупогубенький бычок, у быка бела губа была тупа. О, круто. А еще одна? Корабли лавировали, лавировали, да так и не вылавировали. Слушайте, дикция у вас клевая. Вы не думали о том, что на радио можно поработать? Ближе что вам, телевидение или радио все-таки? На самом деле, мне интересно все, и я бы хотела просто себя в чем-то попробовать. Не стоит ограничиваться какой-то одной стезей. В 2015 году я завершила обучение в Белорусском государственном университете по специальности русская филология. Вы спросите, что привело меня к вам на кастинг? Я отвечу – любовь. Любовь к телевидению и журналистике. Мой девиз по жизни – век живи, век учись. И в этом неоценимую помощь мне оказывают книги, которые смогли стать для меня друзьями, учителями и советчиками. Как у вас с белорусской мовой и с английским языком? Добро. С белорусской мовой добро, с английским языком базовый. Вы можете сейчас на белорусской мове рассказать немножечко о своей семье? У меня есть цудоўные дети. Хлопчик Максим и дочка Ксения. Ну вот и все. Я обучаюсь в Витебском государственном колледже культуры и искусств. По специальности актер театра и кино. Есть ли какая-то, допустим, театральная роль, которая вам наиболее близка, и вы сейчас можете какой-то фрагмент, может быть, монолога? Конечно же, любой актер вам скажет с уверенностью, что нужен партнер. А вот если мне дадите слова? Вам дать слова? Может, я просто буду стоять рядом и... Как? Ну, тогда возьмем белорусское. Почему мне это близко, Нестерка? Это, конечно, любимая Беларусь. Это, конечно, белорусская мова. Значит так. Ваши слова. Так. Сонейка моё. Сонейка моё. Мои слова, Юрась, як же я тебя кахаю. Ага. Гэта будзе урывак. Ага. З Нестерки. Я должен там быть или мне можно отсюда? Гэта як бы монолог. Ага. Я буду вам казать, Юрась, як же я тебя кахаю. Сонейка моя. Ну, ось так вот это и отбывается. Есть ли какой-то персонаж из детских мультфильмов, который вам близок или запомнился? Вообще, в принципе, не обязательно белорусский. Это, конечно же, Маша и Медведь. Это девочка очень светлая. Ты можешь изобразить Машу из этого мультика? Конечно, могу. Только я не буду медведя изображать. Или надо? Как жаль. У вас, кстати, хорошо получается, на самом деле. Кашу, кашу, кашу! Мишка, Мишка, кашу! В эти 2 минуты вы поймете, что я хочу, могу и делаю. Немного о себе. Когда в 6 лет я впервые вышел на сцену, я понял, что сцена – это моя вторая жизнь. Дальше были хореографические коллективы, вокальные студии. Сейчас это колледж культуры и искусств. Как я уже сказал, мой девиз – это «хочу, могу, делаю». И именно поэтому я хочу вам всем сказать, что я очень хочу работать в сфере радио и телевидения. Не тревожит меня, кто здесь враг, а кто свой, и стремление тех, кто ведет за собой. Я здесь один, и сейчас мой эфир. Смотри, дорогое жюри. Александр, спасибо вам большое. Вы талантливый человек и очень артистичный, вы это показали. И самое главное, очень уверенный в себе. Несмотря на то, что все это было акапельно, вы очень уверенно исполняли и добавили в свой монолог песню. Сейчас я заметил, что у вас очень интересные и веселые брови. Вы уж извините, я думаю, что я не первый, кто вам об этом говорит. Вы не могли бы изобразить своими бровями очень удивленного человека? Вот такие талантливые участники пришли к нам на кастинг сегодня. Я думаю, что вам не терпится познакомиться уже и с другими, но всему свое время. На сегодня все. Пока! Ну, вось вельмі прыемна атрымоўваць падарункі, тым больш, што мы вось заўважылі падчас разглядзелі сябе ўжо тут, так? Вось у мяне ёсць акуляры. Акуляры, а ў мяне тут ёсць крыху такая барадзёнка. Ну, я віншую, хоць дзесьці яна расце. Так, не, ну... Вельмі прыгожа, я думаю, што вам таксама спадабалася, таму што сапраўды мы так крыху адчулі сябе дзяцьмі, так? Ну а напрыканцы нашай праграмы традыцыйны музычны нумар. Музычны нумар, і гэта ўзорны вакальны калектыў «Лада». Пакуль. Пакуль. Детки у оконца, ды пора уже вставать. Як пригожа там без конца, сором, детки, поздно спать. Сором, детки, поздно спать. Заглянуло солнце в очки, день пришел.